Dan Allah Maha mengenal apa yang kamu kerjakan. Imam Al-Maraghi berkata, yang dimaksudkan dengan ajalum musamma indah, ada lagi satu ajal yang ada pada sisinya, ialah tidak ada seorang pun yang mengetahui selainnya, karena dia tidak memaklumkan kepada siapapun tentang hari kiamat, sama ada malaikat yang hampir dengannya atau para rasul yang diutusnya. Itu sebabnya Nabi Muhammad SAW ketika ditanya oleh Jibril, mata taqumus sa'ah, bilakah kiamat akan terjadi ya Muhammad? Apa jawab Nabi? Iya, yang bertanya dan yang ditanya tak tahu. Arabnya macam ini. Tolong ikuti. Mal mas'ul anha a'lamu minasail. Tidaklah yang ditanya ini lebih tahu dari yang bertanya. Maknanya secara diplomasi membawa makna apa? Aku tak tahu sebagaimana engkau juga tak tahu. Maknanya Nabi, Rasul, yang bertanya malaikat, semua tak tahu. Itu yang dipanggil dengan ilmu ghaib. Ghaib jenis apa? Ghaib terbagi dua. Ghaib hakiki, iaitu ilmu tentang bila kiamat. Adapun ghaib tambahan, namanya ghaib yang kedua, ghaib idhafi, ghaib tambahan. Antara lain, para nabi boleh tahu tak beberapa perkara ghaib jika Allah beritahu melalui wahyu? Ternyata bila malaikat tanya apa tanda-tanda kiamat, Nabi boleh jawab tak? Nah, itu namanya ghaib idhafi. Kata Nabi antara lain, bila dekat kiamat akan terjadi banyak gempa bumi. Hari ini, bila dekat kiamat, orang-orang yang dulunya pengembala miskin berjalan di padang pasir pun tanpa selipar akan memiliki tempat-tempat tinggal mereka pencakar langit, macam Dubai, Qurtub, macam Qatar, macam hari ini dah macam Singapura, Hong Kong saja bila dilihat dari udara. Betul tak? Itu Nabi ada sebut. Itu semua termasuk ghaib idhafi. Beberapa perkara yang boleh diketahui oleh. Adapun bomo tadi, termasuk tak ghaib idhafi? First time kita datang dia dah beritahu. Termasuk tak ghaib idhafi? Itu sebabnya kita kata percaya cakap bomo karena jin dah beri informasi pada dia, itu syirik. Sebab dia termasuk syirik sifat. Yang tahu perkara ghaib hanya Allah, lalu kita samakan Allah dengan bomo. Sebab ghaib idhafi ini tertera dalam Al-Quran. Allah sebut manir tada minar rusul. Ghaib idhafi boleh diketahui oleh orang-orang yang Allah redai dari kalangan para rasul. Manir tada minar rusul. Maknanya ghaib idhafi hanya diketahui oleh rasul. Ayat tidak berbunyi manirtada minal bomo, manirtada minad dukun. Itu bukan Quran pula. Itu sebabnya sekali lagi, percaya cakap bomo yang telah mendapat maklumat dari syaitan, syirik hukumnya. Untuk menguatkan tadi, jawaban tadi. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, ayat yang terakhir, wa huwallahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Dan dialah Allah yang disembah baik di langit maupun di bumi. Dia mengetahui apa yang kamu rahasiakan dan apa yang kamu lahirkan, dan mengetahui pula apa yang kamu usahakan. Nah, bagus. Ayat ini kita ketahui, sebab inilah yang melanda banyak masyarakat kita yang mendakwa kononnya Tuhan itu di mana-mana. Imam Ibnu Katsir, pernah selalu dengar tak nama ini? Dia ulama tafsir yang sangat terkenal. Dan beliau bermazhab Syafi'i dalam fiqh. Coba dengar apa beliau punya tafsiran.
Ahlus Sunnah wal Jamaah sangat respect dengan Imam Ibnu Katsir, sebab di antara keistimewaan tafsir Ibnu Katsir, dia terselamat daripada Israiliyat. Pernah dengar Israiliyat? Iaitu kisah-kisah, cerita-cerita yang direka-reka oleh orang-orang Bani Israel dimasukkan. Dan tafsir sangat banyak Israiliyat. Dan yang paling bersih adalah tafsir Ibnu Katsir. Itu sebabnya Ustaz dalam menyediakan nota ini merujuk pertama-tama Ibnu Katsir dulu, baru yang lain-lain, Al-Qutubi, At-Tabari dan lain-lain. Ibnu Katsir berkata, para mufassirin berbeza pendapat tentang tafsir ayat ini. Kepada beberapa pendapat, walaupun mereka semua bersepakat menolak pendapat Jahmiyah yang mendakwa bahawa Allah itu berada di mana-mana. Rupanya itu pendapat Jahmiyah yang ditolak bahawa Allah itu di mana-mana. Tafsir yang paling sahih adalah maksud ayat, dialah Allah yang disembah oleh makhluk di langit, dan dialah Allah yang disembah oleh makhluk yang di bumi. Bukan maknanya Allah itu di langit, Allah itu di bumi, yang akhirnya disimpulkan Allah di mana-mana. Tidak. Allah adalah Tuhan yang disembah oleh makhluk di bumi dan oleh makhluk di langit. Beza tak? Daripada mendakwa Allah itu ada di langit dan juga ada di bumi. Lain. Allah adalah Tuhan yang disembah oleh makhluk di langit dan makhluk di bumi. Betul tak makhluk di bumi adalah manusia dan jin menyembah Allah? Makhluk langit, malaikat, betul tak juga menyembah Allah? Tafsiran ayat ini sama betul atau diperkuat oleh maksud ayat yang lain, iaitu Az-Zukhruf 84. Tolong ikuti. Wa huwa alladhi fis samai ilahu wa fil ardi ilah. Wa huwal hakimul alim. Dan dialah Tuhan yang disembah di langit dan Tuhan yang disembah di bumi, dan dialah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui. Semua kita tahu dan kita pun dah belajar, bila ditanya Tuhan atau Allah itu di mana, kita jawab Allah di mana? Allah di langit. Karena begitulah petunjuk dalam Al-Quran. Langit dengan makna atas, bukan yang biru terbentang sekarang ini, bukan. Sebab betul tak sekarang ni yang terbentang biru ini langit, sebentar lagi dia jadi bawah, sebab kita berputar. Langit maknanya atas. Sudah jadi bahasa Melayu, mulut bahagian atas namanya langit-langit, bukan bahagian bawah. Dulu perkawinan tahun 50-an, 60-an dulu, mesti dalam ruangan perkawinan itu ada penutup shilling, juga dipanggil langit-langit, betul tak? Allah di langit maknanya Allah di atas. Sebab kata ulama akidah, setiap yang mulia memang wajar diletak atau berada di atas. Allah menyebut dalam ayat lain, Allah bersemayam di atas arash. Nabi menjelaskan arash itu di langit. Seorang jariah hamba perempuan pernah dipukul oleh tuannya, lalu menyesal, datang bawa jariah hambanya itu kepada Nabi untuk dimerdekakan. Sebelum dimerdekakan, dia ingin pastikan jariahnya mukminah atau tidak mukminah. Lalu Nabi cek, ya jariah, aina Allah? Di mana Allah? Jariah jawab, Allahu fis sama, Allah di langit. Ana man? Kau kenal tak aku? Aku siapa? Anta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jawab jariah. Sambil menoleh majikan, Rasul bersabda, wahai majikan, a'tiqha, merdekakan dia sekarang. Fa innaha mu'minah, dia adalah wanita yang beriman. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Cukup tak dalil-dalil mengatakan bahawa Allah itu di langit? Nabi